Quelqu'un a toujours rêvé de devenir calife à la place du calife. C'est une sorte d'Isnokud mais en beaucoup plus primitif. Lui se voit prendre la place de son père d'un simple coup de canif. Je ne m'étendrai pas sur ses motifs, mais dans tous les cas c'est excessif. Tintin se verrait tout aussi bien trucidé. César, il jouerait le rôle de Brutus, sauf que lui c'est un bâtard. Comme Tintin est un lâche, je n'aime pas trop la bagarre. Un coup de couteau dans le dos l'arrangerait bien et ferait de lui une star. Il a passé sa vie persuadé que rien n'était de sa faute. Quelque part c'est vrai car le diable en a fait son hôte. Tintin ne comprend hélas que le bâton et la carotte, et tente de provoquer Dieu comme une sorte de Don Quichotte. Avant que Tintin n'ait pu commettre son forfait, Dieu lui a joué encore un petit tour. Il a rappelé son père à ses côtés, lui offrant ainsi une sortie de secours. Dieu ne connaît que trop bien les tendances sadiques de Tintin quand il parle d'amour. Il est du genre à taper le premier dans le dos, et comme un sourd, en plus comme un ultime pied de nez. Son père est parti en laissant Tintin et sa mère tous les deux ruinés. D'où il est, il doit vraiment trop se marrer en voyant le parcours du combattant que Dieu leur a réservé. Il a passé sa vie persuadé que rien n'était de sa faute. Quelque part c'est vrai car le diable en a fait son hôte. Tintin ne comprend hélas que le bâton et la carotte, et tente de provoquer Dieu comme une sorte de Don Quichotte. Ah ben c'est ça de ne pas avoir réglé son complexe de type. En même temps ça ne doit pas aider que sa mère lui fasse des pipes. Elle aimerait d'ailleurs beaucoup qu'à son âge il s'émancipe, mais elle sait que si elle bronche à tous les coups, Tintin les tripes. Ce type est bien pire qu'une simple malédiction. Pour lui bien sûr mais qu'il fréquente devient victime et coupable par association. Des enculeurs enculés honnêtement, il mérite d'être à la tête de la fédération. Tintin pense d'ailleurs être au sommet de la pyramide de l'évolution. Il a passé sa vie persuadé que rien n'était de sa faute.